Belai khe hambai. Tini chwng joto chini Tiprasa community no twiwi kaisa program khailaikha, joto hoda, joto somajni somajpoti rokno twiwi. O jaga chini EM Komol Koloi bo tongo, chini CO tongo, PO lo tongo, tei joto somajpoti rok tongo. Tini chwng discussion khailaikha, belai constructive discussion wngkha. Tani hinkhe chwng chini somaj, chini hoda rokno bwskang kwdwkma bosor wngwi chwng bahai khe thang thangnai, twma khaini nangnai chini somajni bagwi borokno twiwi community based, comprehensive community based development plan khainani bagwi chwng sakha. Teibo chini forest patta, community based forest patta chwng application submit khainani bagwi, teibo khas land, land allotment submission khainani bagwi salaikha. Teibo customary law, jotoni somajni kwbangma 17 ta community ni customary law romani bisingo 11 ta customary law send back, return back wngwi phaikha. Bono bo chwng discussion khaikha, proper discussion khaiwi bo jaga modification khaini nangnai, khaini nangya, omo hai rokno twiwi chwng discussion khailaikha. Hingkhe chwng borokno forest patta, khas land, omo hai rokno submission khainani bagwi bo date rwkha. Borokno bwskang mas kaisa rokni bisingo no borok bo haino bono rwani bagwi agree khaikha. Teibo comprehensive community based development ni o borok somoi nakha je bahai khe chwng chini jani ja community ni development no chini sorkar ni thani ADC wngthwng, state government wngthwng, central government wngthwng, borokni economically, socially bahai khe development khainai borokni community no kuchugo tisani bagwi bwskang 100 bosor, 50 bosoro bahai khe chini ostitto no teibo kaham khai manai, chwngsacha khai manai, omo hai rok tei joto jani ja community ni chief rok kok salaikha. Hingkhe chwng borokno somoi rwkha, borok chwngno suggestion rwnai, chini ADC prosason, chini Maharaja ni netritwe bwskango chini Tiprasa rokno bahai khe kaisa kaisa somaj ni tabok kwlwgwi tongmani no tisa lai manai, omo rokno twiwi Maharaja bo BC conference o phaikha. Oro jaga o chini Maharaja suggestion rwkha je borokni kaisa common agenda, joto community ni common agenda tobowi Home Minister ni thani o, bwskango tak Home Minister phai tongwi NEC ni plenary session o, o jaga borok malaiwi bahai khe community ni common agenda, development ni purpose wngthwng, chini land rights ni purpose wngthwng, chini legal rights ni purpose wngthwng, botorokno bwskango Home Minister ni thani toboma omono decision nalai di hinwi sajakha. Je joto somajpoti no ang asa khaio tinini o meeting khaimani chini laibuma o tabuk no puila wngo. Tani hinkhe kuno development plan wngthwng, nini customary law ni wngthwng, chini land ni rights no wngthwng, agi ADC o aswk kwdwkma kok salaijak phano proactive khe aswk kok salaijaya. Chini period o bo haino chwng borokno community based development khaini bagwi chwng ADC haphang phai kheno bubagra netritwe chwng borokno land allotment rwkha, possession letter rwkha je Khumulwngo joto community ni kaisa head office khai mana twi. Hingkhe chwng tabok naio, chini bubagra naio je community development ni twma twma nang specify khaiwi jotono jani ja community ni hamkrai ni bagwi uansuk thwng. Omono twiwi no tini meeting khailaikha, borok ek mas somoi nawi tabok submission khai phainai. Chwng borok submission khaikha hinkhe chini office ni staff bai, chini official staff bai chwng borokni samungno bahai khe bwskango teibo agogwi twlangmano chwng samung khainai. Hambai.